Ne chingaki echio amatemo aya iga akianda isano nemo naboigo ikomi na ibere achaka. Mo-Sub County Director bwe chisemi o Kitutu Central Newton Okwatsa nigo arakoigorwa gwe container ya amatemu aywo ase ensemo ya Nyanchwa. Nekero ekio Okwasa nigo ateba buna omoroberi oyio nigo ochaka buya bitango binde bitayo ase ririmo keria getambokero na koboria babwatani ao ao koenekia omoroberi oyio nkogenderera ore chinchera chigwenerete. Komenta nayio omworokigwa oyomo ase esub county eye nibwe nigo arache goikaransa amatemo aye kare ase egesibo. Omworokigwa oyo iga nobw'ekerasi gia kianda. Dipon Asanya riagotomanya. Chingaki amatemo amanene y'omwaka oyo iga bw'echilifu ibere na emerongo ebere na isano achaka bene ime y'ense ya Kenya. Ime ye sub-county ya Kitutu Central egotoka ecounty ya Kisii nigo omoroberi oyio bw'okoigora econtainer oragwa nomo sub-county education director Newton Okwasa emambia ya rero ase omochie o Nyanchwa. Jina langu ni Newton Okwatsa. Newton Okwatsa ni Sub County Director of Education Kitutu Central. Regarding exams, tumeanza mtihani wetu leo siku ya Jumatatu tarehe 27 Oktoba 2025 na tumekuwa na mitihani ya KPSEA ambao ni ya grade 6 na KJSEA ambao ni ya grade 9 na pia kumekuwa na KCSE ile ya form 4 ambayo inaendelea. Sasa tumefungua container yetu ya kupeana mitihani zetu ambazo nimezitaja, muda ambao unatakikana, that is 6 am, na mambo imeenda vizuri kulingana na vile tumeratibiwa. Omoroberi iga nigo ochaka emambia ya rero omochando onde otarorekaneti ase aborokigwa ba Kipsea chiribu inya chiminya emerongo etato na babere korwa ase chisenta ime eyemo na isano na isato. Naboigo Kejisea aborokigwa chiribu inya ime eyemo na emerongo etano na batano na batato korwa ase chisenta emerongo etano na ibere na isato nigo bachaka omoroberi oyio ase enchera y'obwororo. Leo hakuna changamoto ambayo tumeipata, muda ulikuwa wa kutosha, magari tumepanga vile nitakikana. Wito tu ambao nataka nitoe kwa vile hii kazi tumeshirikiana na watu wote, security yote ya Kitutu Central, na pia coordinator wetu Madam Deputy County Commissioner. So mambo ilikuwa mzuri. So far as we speak now, hatujapata changamoto ambayo naweza kusema inaweza kuzuia kufanya huu mtihani ama assessment. Okobwaterana nigo bono kwaborigwe gochia ase ababwatani bonsi erio koerekia ng'a abarokwa iga banyorire chingaki ching'ororo anene ase ogokora amatemo abo. Sisi washikadau wote tushirikiane ili tusaidie watahiniwa kwa njia mzuri. In other words, they should sit this assessment in a conducive environment. Sio kusaidiwa kwa njia ambao haitakikani. Ensemo yende yokoenekia ng'a oborendi nigo boisaine bari bagenderete gotarera chisukuru ao ao. Hakuna mtu who is not authorized or contracted by KNEC aende kwa shule in the name of monitoring. So ni wale tu ambao wako authorized na contracted officials ku ensure that kwamba haya mambo inaenda vizuri. Ogokwana ekero ekio omo Sub County Education Director Mr Okwasa nigo atebire ng'a ime ya Kitutu Central omworokia oyomo bwe grade ya kianda nigo arachi gokorera amatemo aye ase egesibo. Insecurity within the Kitutu Central iko sawa, we expect all to go well. Tuna kesi moja tu hapa ambao kidogo mtoto wetu tafanya what we call hardship area. All our candidates the very best, na wale ambao wanashughulika pia tujitahidi to ensure the same is done. Koripotera getaseni kiao kia getembe korwa iga ase chiabisi chie sub county ya Kitutu Central egotoka ime y'ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii eria nenkorokwa Dipon Asanya.